Saame 28. ʻEiki, ʻoku ou tautapa ki he ʻAfiona. ʻE hoku Makatuʻu, ʻoua te ke fakaongonoa. Naʻa ʻiloange ʻi hoʻo fakalongo, pea u hangē ko kinautolu ʻoku ʻalu hifo ki he luo. Ongoʻi ʻa e leʻo ʻo ʻeku tautapa, ʻo ka u ka kaila atu, ʻo ka u ka hiki hoku nima ki ho loto tatau tapu. ʻOua ʻe toho au mo e kau angahala, mo e faʻahinga fai meʻa pango, ʻa kinautolu ʻoku veveho ki honau ngaahi kaungāmeʻa, ka ko e kovi ʻoku ʻi honau loto. ʻAnge kiate kinautolu ke taau mo ʻenau ngāue na, pea ke tatau mo e kovi ʻo ʻenau faianga. ʻAnge kiate kinautolu ke taau mo e ngāue ʻa honau nima. Fakafoki kiate kinautolu honau tuha, ko e meʻa ia ʻe ʻikai te nau tokangaʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻa Sihova. Pea ko e fītaʻa hono nima, ko ia te ne holoki kinautolu ʻo ʻikai langa. Mālō mo Sihova, he kuo ne fanongoa ʻa e leʻo ʻo ʻeku tautapa. Ko Sihova ʻa hoku mālohinga mo fakaū. Naʻe falala ki ai ʻa hoku loto, pea kuo tokonia au. Ko ia ʻoku meʻe hopohopo hoku loto, pea te u fai ʻaki ʻeku hiva ni hono fakamālō. Ko Sihova ko e mālohinga ʻo hono kakai, ko e hūfanga fakamoʻui ia ki heʻene pani. Fakamoʻui ho kakai, pea tāpuakiʻi ho tofiʻa, ʻio, fafanga kinautolu ʻo fua ke taʻengata. Loma vahe 2, veesi 7 ki he 29. ʻIlonga kinautolu kuo kītaki ʻa e fai lelei, ʻo fou ai ʻenau ngāue ki he lāngilangiʻia, mo e fakamālōʻia, mo e taʻefaʻaʻauha. Te ne ʻatu ki ai ʻa e moʻui taʻengata. Ka ko kinautolu ʻoku moʻui maʻanautolu, pea ʻoku ʻikai te nau muitala ki he moʻoni, ka nau muitala pē ki he taʻetotonu, ʻe tō kiate kinautolu ʻa e tuputāmaki mo e houhau, ʻa e fakamamahi mo e holituʻu. ʻIo, ʻe tō ki he moʻui ʻa e tangata takitaha ʻoku fai ʻa e kovi, ʻo muʻa ki he Siu, ka ki he Kalisi foki. Ka ʻe tō ʻa e lāngilangiʻia mo e fakamālō mo e tuʻumālie moʻonautolu takitaha ʻoku ngāue lelei, ʻo muʻa ki he Siu, ka ki he Kalisi foki. He ʻoku ʻikai ha filifilimānako ʻi he ʻOtua. He ʻilonga kinautolu naʻe fai angahala, taʻe te nau maʻu ha lao, pea ʻe ʻikai kau ha lao ʻi honau fakaʻauha. Ka ʻilonga kinautolu naʻe fai angahala kuo nau maʻu ha lao, pea ʻe fakamaau kinautolu ʻaki ʻa e lao. He talaʻehai ko e kau fanongo lao ia ʻoku tonuhia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ka ko e kau fai ki he lao ko kinautolu pē ʻe fakatonuhia. He ko e Senitaile ʻa e kakai ʻoku ʻikai te nau maʻu lao, ʻo ka ai haʻanau fai fakaenatula pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he lao, neongo ʻoku ʻikai te nau maʻu lao, ka ko e lao pē ʻa kinautolu maʻanautolu. He ko e faʻahinga ia ʻoku hā ʻi heʻenau anga, kuo tohi ʻi honau loto ʻa e ngāue fakalao, ʻai mo e fakamoʻoni foki ʻe honau konisēnisi, mo ʻenau fevakaiʻaki ʻa ʻenau tōʻonga, ʻo nau fakahalaia, ʻio, mo fakatonuhia foki. ʻIo, ʻilonga ʻa e kakai ʻoku fai ki he lao, ʻe toki fakatonuhia kinautolu ʻi he ʻaho ʻe fakamaau ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa e kakai, ʻo hangē ko e kosipeli ʻoku ou malangaʻaki, ʻo fai ʻia Kalaisi Sīsū. Ka ʻo kapau ko e tokotaha koe ʻoku lau ko e Siu, mo ke fuataki ha lao, mo ke vikiviki ʻi he ʻOtua, ʻo ke ʻilo hono finangalo totonu, mo ke sivi ʻo ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lelei lahi, ko ho akonekina ai pē mei he lao, pea ʻoku ke falala ko e tokotaha koe ke taki hala ki he kakai kui, ke fakamaama ki he kakai ʻoku nofo he poʻuli, ke hinoiʻi ʻa e kakai ʻoku taʻeloto, ke ako ʻa e kakai kei tamaiki, koeʻuhi tokua kuo ke maʻu ʻi he lao ʻa e poto mo e moʻoni kuo ʻai sino. Pea ka kuo pehē, pea ko e tangata koe ʻoku ke akonekina ʻa e kakai kehe, kae ʻikai fai ha ako kiate koe ʻo. Ko e tokotaha koe ʻoku ke fanongonongo ke ʻoua naʻa kaihaʻa, ka ke kaihaʻa ʻe koe. Ka ko e tokotaha koe ʻoku ke pehē ke ʻoua naʻa tono fefine, ka ke tono fefine ʻe koe. Ko e tokotaha koe ʻoku ke fakaliliʻa ki he ʻaitoli, ka ke kaihaʻa pē mei he fale ʻaitoli ʻo. ʻA koe ʻoku ke pōlepole ʻi ha lao, ʻoku ke fakaongokovi ʻa e ʻOtua ʻaki hoʻo maumauʻi ʻa e lao. He ʻoku lauʻikoviʻi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ʻi he Senitaile, ko e meʻa ʻiate kimoutolu, ʻo hangē ko e folofola. ʻIo, ʻoku moʻoni pē ko e meʻa ʻaonga kiate koe ʻa e kamu, ʻo kapau te ke fai ki he lao. Ka ʻo kapau ko e maumau lao koe, kuo hoko hoʻo kamu ko e taʻekamu. ʻA ua, pea neongo ko siʻi taʻekamu, ka ʻo kapau te ne tauhi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e lao, ʻikai ʻe lau ʻene taʻekamu ko e kamu. ʻIo, ko ia ʻoku ne ʻosiki ʻa e lao, neongo ʻoku ne taʻekamu, ko siʻene fakaenatula pē, ka te ne fakahalaia koe, ʻa koe ʻoku ke maumau lao, neongo hoʻo maʻu tohi mo e kamu. He talaʻehai ko e Siu moʻoni ia ʻoku Siu ʻi tuʻa pē. Pea talaʻehai ko e kamu moʻoni ia ʻoku hā pē ʻi tuʻa ʻi he kakano. Kae kehe, ko e Siu moʻoni ia ʻoku Siu ʻi loto. Pea ko e kamu moʻoni ia ʻa e kamu ʻo e loto, ʻa ia ʻoku tuʻunga ʻi ha laumālie ʻo ʻikai ʻi ha tohi. ʻA ia ko hono fakamālō ʻoku ʻikai mei ha tangata, ka mei he ʻOtua. Palōvepi vahe 30. Veesi ʻuluaki ki he 31. Folofola ʻa e mafi, kuo u ongosia ʻi he fai, ʻe ʻOtua. ʻE ʻOtua, kuo u ongosia ʻi he fai, pea kuo u tuku. Tā ko e fakamanu kita ʻo ʻikai ko e maama. Pea ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻatamai ʻo e tangata. Pea naʻe ʻikai te u ako ʻa e poto, ke u aʻusia ʻa e ʻiloʻi ʻo e Tapuhā. Ko hai kuo ʻalu hake ki he langi ʻo ʻalu hifo? Ko hai kuo kuku ʻa e matangi ʻi hono ongo nima? Ko hai kuo lokuloku ʻa e vai ʻi ha kofu? Ko hai kuo hunuki ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani? Ko hai hono huafa? Pea ko hai ʻa e huafa ʻo hono ʻAlo, ʻo kapau ʻoku ke ʻilo ki ai? Ko e folofola kotoa ʻa ʻEloha kuo ʻosi ʻa sivi. Ko e fakaū ia kiate kinautolu kuo hūfanga kiate ia. ʻOua te ke fakalahi ki heʻene ngaahi lea. Naʻa ne fakamaauʻi koe, pea ke hā ko e loi. Ko e uaʻi meʻa kuo u kole mei he ʻAfiona, ʻoua ʻe fakafisi hono ʻomi teʻeki te u mate. Ko e muna mo e lea loi, fakamamaʻo meiate au. ʻOua ʻe tuku ke u masiva pe koloaʻia. Fafanga ʻaki au ʻa e meʻakai ʻo hoku ʻinasi. Naʻa ʻiloange te u fuʻu mākona ʻo fakaʻotuamateʻi ʻa e ʻAfiona, ʻo pehē, Ko hai ʻa Sihova? Pea naʻa ʻiloange te u masiva ʻo kaihaʻa, pea u talakaaʻi ʻa e huafa ʻo hoku ʻOtua. ʻOua ʻe lauʻikoviʻi, ʻOua ʻe lau kovi ʻa e tamaioʻeiki ki hono ʻeiki. Naʻá ne talatukiʻi koe, pea ke fua hono moʻua. ʻA e nofo ʻoku kape ki heʻenau tamai, pea ʻoku ʻikai ke talamonū ki he faʻē. ʻA e nofo ʻoku maʻa ʻi he vakai ʻanautolu, ka ʻoku teʻeki ke fufulu ʻenau ʻuli. ʻA e nofo hono ʻikai matahihiki mo tuʻa-mata mafeʻu. ʻA e nofo nifo heletā, pea hangē ha hele māsila ʻa e kau ngāue. Ka keina ʻo ʻosi ʻa e masiva mei he fonua, pea ke ʻosi ʻa e fusimoʻomo mei he kakai. ʻOku maʻu ʻe he ʻaluka ha ʻofefine ʻe toko ua. Tuku mai, tuku mai. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻe tolu ʻoku fiu. ʻIsa, ko e fā ʻoku ʻikai ke pehē, maʻua. Ko Hētesi, mo e manava ʻoku paʻa, ko e fonua ʻoku ʻikai ke fiu ʻi he vai, ko e afi foki ʻoku ʻikai ke pehē, maʻua. Ko e mata ʻoku luki ki heʻene tamai, pea ʻoku ne maaʻi ʻa e talangofua ki heʻene faʻē. ʻE kapeʻi ʻa e mata ko ia ʻe he fanga lēvani ʻo e teleʻa, pea keina ia ʻe he ʻīkale mui. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ʻe tolu ʻoku ou ʻofoʻia ai, ʻisa, ko e fā ʻoku ʻikai te u ʻiloʻi. Ko e ʻalunga ʻo e ʻīkale ʻi he ʻatā, ko e ʻalunga ʻo e ngata ʻi he funga maka, ko e ʻalunga ʻo e vaka ʻi he moana, pea mo e ʻalunga ʻo ha fuʻu tangata mo ha finemui. ʻOku pehē ʻa e ʻalunga ʻo e fefine tono tangata. ʻOku ne kai pea holoholo hono ngutu ʻo ne pehē, Talaʻehai ʻoku ʻi ai ha kovi kuo u fai. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ʻe tolu ʻoku kulukia ai ʻa e fonua hono fua. ʻIsa, ko e fā ʻoku ʻikai te ne matuʻuaki. Ko e tamaioʻeiki kuo hoko ʻo tuʻi, mo e vale kuo mohu meʻakai. Ko e fefine fehiʻanekina ʻo ka ʻiloange ʻoku ne maʻu husepāniti, mo ha kaunanga kuo ne fetongi ʻa e maʻitaki. ʻOku fā ʻi meʻa ʻoku matamataʻi ʻi māmani, ka ko e faʻahinga poto he poto ange fau. Ko e lō, ko e faʻahinga kakai ʻoku ʻikai mālohi, ka ʻoku nau tokonaki ʻi ha faʻahitaʻu māfana ʻenau meʻakai. Ko e sāfana, ko e kakai ʻoku ʻikai ke kaukaua, ka ʻoku nau ʻai ʻi he makatuʻu honau fale. ʻOku ʻikai maʻu tuʻi ʻe he heʻe, ka ʻoku nau ʻalu atu fakataha fakavāhenga tau. Ko e pili, ʻoku ke lava ke puke ʻaki ho nima, ka ʻoku ne ʻi he palasi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻe tolu ʻoku omooma ʻenau laka, ʻisa, ko e fā ʻoku ʻalu fakatutu. Ko e laione, ko e helo ʻo e fanga manu, pea ʻoku ʻikai te ne papae ki ha taha. Ko e moa taʻane mo ʻene kau fefine, pea ko e kosi tangata, pea mo e tuʻi ʻoku fotu ʻi hono kakai. Siope vahe 38. Toki tali ʻa Sihova kia Siope mei he loto taufa ʻo ne folofola mai, Ko hai tuʻuhena ʻoku ʻai ke hā fakaʻuliʻulilātai ʻa e tuʻutuʻuni ʻaki ʻene ngaahi lea taʻepoto? Huke muʻa ho vala hangē ha toʻa, kau fehuʻi atu ka ke hinoiʻi au. Naʻa ke ʻi fē ʻi heʻeku tanupou ʻa māmani? Tala mai, ʻo kapau ʻoku ke lava ke mahino. Ko hai naʻa ne tuʻutuʻuni hono fua, kapau ʻoku ke ʻilo? Pe ko hai naʻa ne falō ʻa e kafa ki ai? ʻOku ke velo ki he hā hono ngaahi tefitoʻi pou? Pe ko hai naʻe fakatoka hono maka tuliki? ʻA e taimi naʻe hiva fakataha ai ʻa e ngaahi fetuʻu pongipongi, pea hiki mavava kotoa pē ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Pea ko hai naʻe tāpuni ʻa e tahi ʻaki ʻa e ngaahi matapā, ʻi heʻene hae mai ʻo hū ki tuʻa mei he fatu? ʻA e taimi naʻa ku ʻaiʻani ʻao moana kofu, mo e ʻao fakapoʻuli moana kofu valevale, pea u laiki atu ki ai ke tuʻu ʻeku fakangatangata, pea u ʻai matapā mo e fakamaʻu, ʻo u pehē, Ngata ē hoʻo haʻu, pea ʻoua te ke toe taha mai. Pea ʻe fakangatangata ē ʻa e mofuta ho ngaahi peau. Lolotonga haʻo moʻui kuo ke fai tuʻutuʻuni koā ki he pongipongi, pea fakaʻilo ki he hengihengi hono potu, ke ne puke ki he ngaahi tapatapa ʻo māmani? Ko ia ʻoku tupeʻi ʻa e kau angahala mei ai, ʻoku hā kehe leva ʻo hangē ko e ʻumea ʻoku ʻai ki ai ʻa e sila. Pea te ke fili mai ʻa e meʻa kehekehe hangē kuo ʻai kofu, pea ʻoku hiki mei he kau angahala ʻa e meʻa ʻoku nau maama ʻaki, pea kuo laikia ʻa e nima naʻe hiki tā. Kuo ke aʻu ʻapē ki he ngaahi fauniteni ʻo e tahi, mo ke hāʻele ʻi he takele ʻo e moana? Naʻe fakaava nai kiate koe ʻa e ngaahi matanikolo ʻo mate? ʻIo, naʻa ke sio koā ki he ngaahi matanikolo ʻo e maama ʻatā? Kuo ke sivi ʻo ʻilo ʻapē ʻa e laulahi ʻo māmani? Tala mai, ʻo kapau kuo ke ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa. Ko fē tuʻa ʻa e hala ki he nofoʻanga ʻo e maama? Mo e poʻuli foki, ko fē hono potu ʻoʻona? He kuo pau te ke lava ke toʻo ia ʻo ʻave ki hono kauʻā, pea tā kuo ke ʻilo ʻa e ngaahi afenga ki hono fale. ʻOku ke ʻilo ki ai, he naʻe fanauʻi koe ʻi he taimi ko ia. Pea ko e lau ʻo ho taʻu, ko e meʻa fakamanavahē. Kuo ke aʻu ʻapē ki he ngaahi feleoko ʻo e sinou? ʻIo, kuo ke sio nai ki he ngaahi feleoko ʻo e ʻuha maka, ʻa ia kuo u taʻofi ki he taimi faingataʻa, ki he ʻaho ʻo e fepaki mo e tau? Ko e hā nai ʻa e ʻalunga ʻo e tufa maama, ʻa e veteki atu ʻa e matangi hahake ki he fonua? Ko hai naʻa ne foa ha tafenga ki he lōvai, mo ha hala ki he ʻuhila ʻo e mana, koeʻuhi ke ʻai ha ʻuha ki he fonua ʻoku ʻikai ʻi ai ha taha, ʻa e toafa ʻoku ʻikai ʻi ai ha tangata, ke fakamākona ʻa e potu maveu mo e anganoa, pea ke laku mai ʻe he mohuku hono maka? ʻOku maʻu ʻe he ʻuha ha tamai? ʻIo, ko hai ʻoku fakatupu ʻa e ngaahi tulutā hahau? ʻOku ʻalu atu ʻa e ʻaisi mei he fatu ʻo hai? ʻIo, ko hai ʻoku ne fanauʻi ʻa e hahau maka ʻo e ʻatā? ʻOku mohe ʻa e vai hangē ha maka, pea ʻoku femaʻumaʻutaki ʻa e funga ʻo e loloto. Te ke lava koā ke haʻi ʻa e veteki ʻa Mataliki, pe ke vete ʻa e haʻi ʻa ʻOlioni? Te ke lava ke fakaholo mai ʻa e sōtiaka ʻi hono taimi totonu, pea ke taki ʻa e pea mo ʻene fānau? ʻOku ke ʻilo ʻa e ngaahi lao ʻo e langi? Te ke lava ke fakaai ʻenau pule ki he fonua? Te ke ʻofa ʻaki ho leʻo ke aʻu ki he ʻao, kae pulonga koe ʻe he lōmaki? ʻOku ke fekau atu ʻa ʻene ʻuhila, pea nau ʻalu, pea te nau tali mai, Ko kimautolu eni. Ko hai naʻe tuku ʻa e potu ki he fanga pīkoka? ʻIo, ko hai naʻe ʻange ki he moa taʻane ʻene poto ke vavalo? Ko hai ha poto te ne lava ke malau ʻa e ngaahi ʻao? ʻIo, ko hai ʻe lava ke matuli ʻa e ngaahi hina ʻo e langi? ʻI he taimi ʻo hangē kuo haka mo lilingi ʻa e efu, ʻo hoko ʻa e ukamea ʻatā, ʻo femaʻumaʻutaki ʻa e kau efu. Te ke tuli ʻalu maʻa e laione toutama, ʻo fakamākona ʻa e fiekaia ʻa e laione mui. ʻOku nau ka tā tokoto ʻi honau nofoʻanga, ʻo nofo ngapulopulou ko e toka malumu. Ko hai ʻoku ne tokonaki kakano maʻa e lēmani, ʻo katangi ʻene fānau kia ʻEla, siʻenau hē holo he masiva meʻakai? Siope vahe 40. Pea fai atu ʻe Sihova ʻa e tali ʻo Siope ʻo ne folofola mai, Fēfē eni ʻa e fakaanga te ne fie hopo mo Sātai, ke tali mai ʻa e fakatonutonu ʻo ʻEloha? Pea tali ʻe Siope kia Sihova ʻo ne pehē, ʻA, ko e momoʻi meʻa au, ko e hā haʻaku tali ʻe fai? Ko e ʻai pē hoku nima ki hoku ngutu. Kuo u lea tuʻa taha, ka ʻikai te u tali. ʻisa, kuo tuʻo ua, kae ʻikai te u toe fai. Pea fai atu ʻe Sihova e tali ʻo Siope mei he loto taufao ʻo ne folofola mai: Huke muʻa ho vala hangē ha toʻa, kau fehuʻi atu, ka ke hinoiʻi au. Te ke laiki koā ʻeku totonu fakalao? Te ke tuku au ko e halaia ka ke tonuhia koe? Pea tā ʻoku ʻiate koe ha nima tatau mo ʻEla? Pea ʻoku ke lava ke mana ʻo hangē ko ho ʻOna? Pe ʻai muʻa ha fotu mo ha māʻolunga, pea kofu ʻaki ha langilangi mo ha fakangeingei. Tuku ke tafola ʻa e mahua ho houhau, ʻio, sio ki he fuʻu mafuta ʻoku fai ʻo lolomi. Sio ki he fuʻu mafuta ʻoku fai ʻo fakatōkilaloʻi. Pea laiki ʻa e kau angahala he potu ʻoku nau ʻi ai. Tāpuni kinautolu fakataha ʻi he efu, haʻi kinautolu ʻi ha potu ʻoku puli. Pea te u toki fakamālō kiate koe ʻe au foki. Tokua ʻoku lava ʻe ho nima toʻomataʻu ke fakamoʻui maʻau. Vakai muʻa ʻa Piʻimoti, ʻa ia kuo ngaohi ke feʻao mo koe. ʻOku ne kai mo huku hangē ha pulu. Vakai ange hono ivi, ʻene tefito ki hono kongaloto, mo hono ngū ki he ngaahi uaua ʻo e kete. ʻOku ne tātāfue hono iku hangē ha paʻasita. ʻOku fihifihi ʻa e ngaahi uaua ʻo hono tenga. Ko hono ngaahi hui ko e ʻū paipa kapa. Ko hono hui palalulu ko e ngaahi vaʻa ʻaione. Ko e mata ia ʻo e fai ki tuʻa ʻa ʻEla. Naʻe ʻange ʻene heletā ʻe ia naʻe ngaohi ia. He ko e ngaahi moʻunga ʻoku nau tokonaki ʻene meʻakai. Pea ko e manu kehekehe ʻo e vao ʻoku nau vaʻinga ai. ʻOku ne tokoto ʻi he lotolotosī, ʻi he fihi ʻa kaho mo e ano. ʻOku fakamalumalu ki ai ʻa e lotosī mo hono fale. ʻOku kāpui ia ʻe he ngaahi uilou ʻo e tafenga vai. Vakai ha fuʻu fā ʻa e vaitafe ʻoku ʻikai te ne mavahe, ka ʻilonga ʻe ʻoho hake ʻa Soatani ki hono ngutu, falala pē ia. ʻAhiʻahi ha taha te ne lava koā ke puke ia ʻoku ne sio ki ai? Te ke lava ke tui hono ihu ʻaki ha hele? Tonuhia ʻe Sihova ka lea, ko e koto moʻoni ʻatā. Kapau te ne ʻeke ha meʻa, ko e koto totonu ʻatā. Siope vahe 42. Pea tali ʻe Siope ki he ʻEiki ʻo pehē: ʻOku ou ʻilo ʻoku ke mafai ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ʻikai haʻo fakakaukau ʻe ala taʻofia. Naʻa ke meʻa mai koā, ko hai ʻoku fakaʻuhinga kehe tuʻutuʻuni ko ʻene masiva ʻilo? Ko au ia, ʻeku ʻaʻau ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai te u aʻusia, ʻa e ngaahi meʻa fakaofo fau ʻo ʻikai te u taea. Kau tali hoʻo folofola naʻe pehē, te u fehuʻi atu ka ke tali mai. Ne u fanongo kiate koe ʻaki ʻa e fanongo ʻa e telinga. Ka ko eni, kuo mātaʻi koe hoku mata. Ko ia ai ʻoku ou fakaliliʻa kiate au, ʻo fakatomalaʻi he funga efu mo e efuefu. Pea ko ia, hili ʻa e fai ʻe he ʻEiki ʻa e lea ko ia kia Siope, naʻa ne folofola kia ʻElifasi mei Timani ʻo pehē: Kuo tō ʻeku ʻita kiate koe mo ho ongo kaumeʻa, he ʻoku ʻikai totonu hoʻomo fakaʻuhinga au, ʻo hangē ko ʻeku tamaioʻeiki ko Siope. Pea ko eni, ke mou hanga ʻo toʻo mai ha fituʻi pulu mo ha fituʻi sipi tangata, pea mou ō ki heʻeku tamaioʻeiki ko Siope, ʻo fai maʻamoutolu ha feilaulau moifua. Pea ko ʻeku tamaioʻeiki ko Siope te ne hūfia kimoutolu, he te u tali ia, ke ʻoua naʻa ku fai kiate kimoutolu ʻo fakatatau ki hoʻomou vale. He ʻoku ʻikai totonu hoʻomou fakaʻuhinga au, ʻo hangē ko ʻeku tamaioʻeiki ko Siope. Ko ia naʻe ʻalu ʻa ʻElifasi mei Timani mo Pilitati mei Suaʻa mo Sofaʻa mei Naʻama, pea nau fai ʻo hangē ko honau fekau ʻe Sihova. Pea naʻe tali ʻa Siope ʻe he ʻEiki. Pea fakafoki ʻe he ʻEiki ʻa e pōpula ʻa Siope ʻi heʻene hūfia hono ngaahi kaumeʻa. Pea naʻe foaki ʻe he ʻEiki kia Siope ʻo liunga ua ʻi he meʻa naʻa ne fua maʻu. Pea naʻe ʻomi kiate ia hono ngaahi tokoua mo hono ngaahi tuofāfine mo hono kau feʻiloaki muʻa. Pea nau keinanga mo ia ʻi hono fale, ʻo nau fakamamahi mo ia, mo fakalelu ki ai ʻi he fuʻu kovi kuo ʻomi ʻe he ʻEiki kiate ia. Pea nau ʻange takitaha kiate ia ha kesita mo ha mama koula, mo ha mama koula. Ko ia naʻe faitāpuekina hake meia Sihova ʻa e taimi kimui ʻo Siope ʻi he taimi muʻa. Pea naʻa ne maʻu ha fanga sipi ʻe 144,000, mo ha kāmeli ʻe 6,000, mo ha feitau ʻuluaʻi pulu, mo ha fei ʻasi fefine. Naʻa ne maʻu foki ha foha ʻe toko fitu, mo ha ʻofefine ʻe toko tolu. Pea ne fakahingoa e ʻuluaki taʻahine ko Simaima, pea ko hono ua ko Kesaia, pea ko hono tolu ko Keleni Hapuka. Pea naʻe ʻikai ʻiloʻi ʻi he fonua kotoa ha tuʻunga fefine naʻe fakaʻofoʻofa hangē ko e ngaahi ʻofefine ʻo Siope. Pea naʻe vahe ʻe heʻenau tamai hanau tofiʻa fakataha mo honau ngaahi tuongaʻane. Pea hili ia naʻe moʻui atu ʻa Siope ko e taʻu ʻe 140, ʻo ne mamata ki heʻene fānau mo e makapuna, ko e toʻu tangata ʻe fā. Pea toki pekia ʻa Siope kuo motuʻa mo aʻuaʻu. Sione vahe 13, veesi 1 ki he 35. Pea ko eni, ʻi he teʻeki fai e kātoanga ʻo e Pāsova, ko e meʻa ʻi heʻene meaʻi ʻe Sīsū kuo hokosia hono taimi ke hiki mei he maama ko eni ʻo ʻalu ki he Tamai, pea ko e meʻa ʻi heʻene ʻofa ki hono kakai ʻoʻona ʻoku ʻi māmani, ko ia naʻa ne fai ʻene ʻofa taupotu kiate kinautolu. Pea ʻi he fai ha kai, pea kuo ʻosi ʻai ʻe he tēvolo ke lavakiʻi ia ʻe Siutasi ko e foha ʻo Saimone, ʻa ʻIsikaliote. Pea ʻi he ʻilo ʻe Sīsū kuo tuku kiate ia ʻe he Tamai ʻa e meʻa kotoa pē ke ne faʻiteliha ai, pea kuo ne haʻu mei he ʻOtua, pea kuo ne ʻalu ki he ʻOtua. Ko ia naʻa ne tuʻu mei he kai, ʻo ne tuku hono ngaahi kofu tuʻa, ʻo ne toʻo ha tauveli ʻo ne noʻo. Pea ne toki lilingi ha vai ki he kumete, ʻo ne hanga ʻo fufulu ʻa e vaʻe ʻo e kau ako, mo e holoholo ʻaki ʻa e tauveli kuo ne noʻo ʻaki. Pea ne haʻu ai kia Saimone Pita, pea lea ia ki ai, ʻEiki, ko ha fufulu ʻe koe hoku vaʻe koā? Pea tali ʻe Sīsū ʻo pehē kiate ia, Ko e meʻa kuo u fai, ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe ʻi he taimi ni, kae faifai pea mahino ʻamui. Pea lea ʻa Pita ki ai, ʻE ʻikai ʻaupito te ke fufulu hoku vaʻe ʻo taʻengata. Pea tali ʻe Sīsū ki ai, Kapau ʻe ʻikai te u fufulu koe, ta ʻoku ʻikai haʻo kau mo au. Pea pehē ange ʻe Saimone Pita, ʻEiki, ʻoua ʻe ngata ʻi hoku vaʻe pē, kae fai ki hoku ongo nima ni mo hoku ʻulu. Pea meʻa ki ai ʻa Sīsū, Ko ia kuo pālutu, ko e ʻumaʻā ʻene toe fufulu ia ngata pē ʻi hono vaʻe, ka kuo maʻa hono kotoa. Pea ʻoku maʻa foki ʻa kimoutolu, ka ʻoku ʻikai te mou pehē kotoa. He naʻa ne meaʻi ʻa e tokotaha ʻe lavakiʻi ia, ko ia naʻa ne pehē ʻoku ʻikai te mou maʻa kotoa. Pea kuo ʻosi leva ʻene fufulu honau vaʻe mo ʻene ʻai hono kofu ʻo toe tokoto, pea ne folofola kiate kinautolu, ʻOku mahino kiate kimoutolu ʻa e meʻa kuo u fai kiate kimoutolu? ʻOku mou ui au ko Lāpai mo ʻEiki, pea ʻoku totonu hoʻomou lea pehē, he ko au ia. Pea kapau kuo u fufulu homou vaʻe, ʻa au ko e ʻEiki mo e Lāpai, pea ʻoku totonu ke fai ʻe kimoutolu foki ʻo fefufuluʻaki homou vaʻe ʻomoutolu. He kuo u tuku hamou faʻifaʻitakiʻanga, koeʻuhi ke mou fai foki ʻo hangē ko ʻeku fai kiate kimoutolu. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻikai ha tamaioʻeiki ʻe lahi ʻi heʻene ʻeiki, pe ha talafekau ʻiate ia naʻa ne fekauʻi ia. Kapau ʻoku mou ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea ka toki kakai monūʻia kimoutolu ʻo kapau te mou fai ia. ʻOku ʻikai kau ʻeku lea kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOku ou ʻilo pē ʻe au ʻa e anga ʻo kinautolu ne u fili. Ka ko hono ʻuhinga, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he potu tohi, ko ia ʻoku kai ʻeku mā, kuo ne hiki hono muivaʻe kiate au. Ko ʻeku kamata eni ke fakahā ia kiate kimoutolu ʻi he teʻeki hoko, koeʻuhi ʻo ka hoko ia, ke mou tui ko au ia. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko ia ʻoku ne tali ha tokotaha pē te u fekau, ʻoku ne tali au. Pea ko ia ʻoku ne tali au, ʻoku ne tali ʻa ia naʻa ne fekau mai au. ʻI he folofola pehē ʻa Sīsū naʻa ne fakatuʻu hono laumālie, takatuʻu hono laumālie, pea ne fakapapau mai ʻo pehē, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko e tokotaha ʻiate kimoutolu te ne lavakiʻi au. Pea fesiosiofaki ʻa e kau ako, kuo nau fiuʻa fili pe ko ʻene lau kia hai. Naʻe ʻi ai ha tokotaha ʻo ʻene kau ako naʻe tokoto ʻi he ʻao ʻo Sīsū, ko e tokotaha naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū. Ko ia naʻe kamu ʻa Saimone Pita ki he tokotaha ko ia ʻo ne pehē, Tala pe ko hai ia ʻoku ne meʻa ki ai. Pea hanga ʻe he tokotaha ko ia ʻi heʻene tokoto pehē ʻo ne faʻaki atu ki he fatafata ʻo Sīsū, ʻo ne pehē ki ai, ʻEiki, ko hai ia? Pea tali ʻe Sīsū, Ko ia ia ʻa ia te u unu ʻeku konga mā ʻo ʻange maʻana. Pea ne unu ai ʻene konga mā ʻo ne toʻo ʻo ne ʻange kia Siutasi ko e foha ʻo Saimone ʻIsikalioti. Pea hili ʻene ʻange e konga mā mo ne hū leva ki he siana ko ia ʻa Sētane. Pea folofola ai ʻa Sīsū kiate ia, Fai vave ange ʻa e meʻa ʻoku ke fai. Pea naʻe ʻikai mahino ki ha taha ʻiate kinautolu naʻe tākoto ʻi he kai, pe ko ʻene lea ki ai ke hā. He naʻe mahalo ʻe niʻihi ko e meʻa ʻia Siutasi ʻenau puha paʻanga, ko ia ko e lea ʻa Sīsū ki ai ʻo pehē, Fakatau muʻa e ngaahi meʻa kuo teʻeki ke tau maʻu ki he kātoanga, pe ko e pehē ke ne ʻange ha meʻa ki he masiva. Pea ʻi he toʻo ʻa e konga mā ʻe he siana, ko ia naʻa ne ʻalu atu leva ki tuʻa, pea kuo poʻuli. Pea kuo ne ʻalu ki tuʻa, pea folofola ʻa Sīsū, Ko eni kuo fakalāngilangiʻi ʻa e Fānautama ʻa Tangata, pea kuo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Pea ʻe fakalāngilangiʻi ia ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻAfio. Pea ʻe vave ni ʻene fakalāngilangiʻi ia. Siʻi fānau, ʻoku kei toe siʻi ʻoku ʻiate kimoutolu. Te mou kumi au, kae hangē ko ʻeku lea ki haʻa Siu ʻo pehē, Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻikai te mou lava ke aʻu ki ai. ʻOku pehē foki ʻeku lea ni kiate kimoutolu. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē, ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki. Saame 27. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻE ʻunu kiate au ha kau faikovi, ke kai hoku kakano. ʻA e fai mai hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ha kongakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. He te ne fufū au ʻi hono malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi. Te ne ʻufiʻufi ʻi he toitoiʻanga ʻo hono tēniti. Ko e maka te ne hiki au ki ai. Pea ko eni te u hiki hoku ʻulu ki hoku ngaahi fili ʻoku kāpui kita. Pea te u feia ʻi hono tēniti ʻa e feilaulau mavava. Te u hiva mo tā ha ʻape kia Sihova. Fanongo ʻEiki hoku leʻo ʻi heʻeku tautapa atu, pea ke ʻofa mai ʻo tali au. Naʻa ke pehē koā, mou kumi ki hoku fōtunga. Naʻe tali atu hoku loto, ko ho fōtunga ʻEiki te u kumia. ʻOua te ke fufū ho fofonga meia kita. ʻOua te ke tekeʻi ho tamaioʻeiki ʻi he ʻita. Ko hoku tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi muʻa. ʻOua ʻe tukuange au, pea ʻoua ʻe liʻekina, ʻe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Neongo ʻe liʻaki au ʻe heʻeku tamai mo ʻeku faʻē, ʻe fakahoko au ʻe Sihova kiate ia pē. Huluhulu au ʻi ho hala ʻEiki, pea tataki au ʻi he hala tokalelei. Telia ʻa e kakai ʻoku tokamalumalu mai. ʻOua ʻe tukuange au ke fai ʻa e loto ʻo hoku ngaahi fili. He kuo tuʻu kiate au ʻa e kau fakamoʻoni loi, mo e faʻahinga ʻoku hōʻaki ʻa e fakamālohi. Ka ne taʻeʻoua ʻeku tui ke mamata ki he lelei ʻo Sihova ʻi he fonua ʻo e moʻui. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Fakatoʻatoʻa, pea ke tānaki ʻe ho loto ha ivi. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Kolose vahe 1, veesi 9 ki he 29. Ko ia, ko kimaua foki, talu e ʻaho naʻa ma fanongo ki ai, ʻoku ʻikai tuku ʻema hūfia kimoutolu mo ʻema kōlenga ke mou potopotoʻi ʻi he ʻilo ki hono finangalo, ko e meʻa ʻi he poto kehekehe mo e ʻilo kehekehe ʻoku mei he Laumālie, koeʻuhi ke taau homou laka pea mo e ʻEiki, ʻo huʻu ki he meʻa kotoa pē te ne hōifua ai homou fakatupufua, mo e ngaahi ngāue lelei kehekehe, mo mou tupulekina ko e meʻa ʻi he ʻilo ki he ʻOtua. Kuo fakamālohi kimoutolu ʻaki ʻa e mafai kotoa pē ʻo taau mo e māfimafi ʻo ʻene ʻAfio langilangiʻia, ke mou lava ai ke kātaki fiefia ʻa e meʻa kotoa pē mo e kakai kotoa pē. Mo mou fou fakafetaʻi ki he Tamai, ʻa ia naʻa ne ngaohi kimoutolu ke mou taau ke ʻinasi ʻi he tofiʻa ko ia ʻo e kau māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku ʻi he maama. ʻA ʻene ʻAfio naʻa ne hamusi kitautolu mei he pule ʻa poʻuli, mo ne hiki kitautolu ki he puleʻanga ʻo hono ʻAlo ʻofaʻanga. Pea ʻi heʻetau tuʻu ʻiate ia kuo tau maʻu ʻa e huhuʻi, ko e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua ko e taʻehāmai, ko e ʻuluaki ia naʻa ne fakatupu, ko e kimuʻa ʻi he meʻa kotoa pē kuo ngaohi. Koeʻuhi naʻe tefito kiate ia ʻa e ngaohi ʻo e meʻa kotoa pē, ʻa e meʻa ʻi he langi, mo e meʻa ʻi māmani, ʻa e meʻa hā mai, mo e meʻa taʻehāmai. Neongo ko ha faʻahinga maʻu taloni, pe ko ha faʻahinga houʻeiki, pe ko ha faʻahinga pule, pe ko ha faʻahinga maʻu tuʻunga, ʻio, kuo ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia pea maʻana. Pea ko e muʻa ʻa ʻene ʻAfio kae kimui ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku femaʻumaʻutaki ʻiate ia ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko ʻene ʻAfio ko e ʻulu ʻo e sino, ko ia ko e siasi. He ko e kamata ia, ko e ʻuluaki, naʻe fakatupu mei he kau pekia. Koeʻuhi ke ne hoko ʻi he meʻa kotoa pē ko e tuʻukimuʻa. He naʻe finangalo ʻa kātoa ke fale ʻi heʻene ʻAfio. Pea ko e meʻa ʻiate ia ke toe fakalelei ʻa e meʻa kotoa pē ʻi heʻene ʻAfio, ʻio, hili ʻene fai ʻa e fakamelino ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻi he kolosi ʻoʻona. Pea ke fakalelei ʻiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi māmani pe ʻoku ʻi langi. Pea ko kimoutolu foki naʻe fakahē ʻi muʻa, pea mou nofo ko e ngaahi fili ʻi loto, ʻo hā ʻi hoʻomou ngaahi ngāue naʻe kovi. Ka ʻi he taimi ni, kuo ne fakalelei kimoutolu ʻaki ʻa e pekia ʻa hono sino kakano. Koeʻuhi ke ne ʻatu kimoutolu ʻoku mou māʻoniʻoni mo taʻemele mo taʻelauʻi ʻi heʻene ʻAfio hifo. Kehe ʻo kapau te mou nofo maʻu ʻi he lotu, kuo pulusi ki he tuʻunga mo maʻumaʻuluta, pea taʻemahiki mei he ʻamanaki fakakosipeli. ʻA e kosipeli ko ia ʻa ia naʻa mou fanongo ki ai, ʻa ia ne malangaʻaki ki he meʻa moʻui kotoa pē ʻi he lalo langi. ʻA ia naʻa ku hoko ʻa au Paula ko hono faifekau. Ko e meʻa ʻoku ou fai he taimi ni ko e fiefia ʻi heʻeku ngaahi mamahi, koeʻuhi ko kimoutolu. ʻOku fai ʻi hoku kakano ni e fakakakato e ngaahi mamahi ʻa Kalaisi, ʻoku toe ke fai koeʻuhi ko hono sino ko e siasi. ʻA ia naʻa ku hoko au ko e faifekau ki ai, ke fai ʻa e lakanga naʻe tuku kiate au maʻamoutolu, ʻa ia ko e sētuata ʻa e ʻOtua. Ke ʻosiki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e misiteli ko ia ne fufū ʻi he ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻu tangata kuo hili, ka kuo fakaeʻa eni ki hono kakai tapu. ʻA ia naʻe finangalo ʻa e ʻOtua ke fakaʻilo kiate kinautolu hono lahi faufau ʻo e langilangiʻia mo e misiteli ko ia ʻi he lotolotonga ʻo e Senitaile. ʻA ia ko eni, ko ʻiate kimoutolu ʻa Kalaisi, ko e fakaʻamanaki ki he langilangiʻia. ʻA ia ʻoku mau ongoongoa heʻemau valoki ʻa e tangata kotoa pē, mo akonekina ʻa e tangata kotoa pē, ʻaki ʻa e faʻahinga poto kotoa pē, koeʻuhi ke maʻu atu ʻa e tangata kotoa pē kuo haohaoa ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku te fai ke ongosia foki kita ʻi he fefaʻuhi ke lava ʻa e meʻa ko ia ʻo taau mo e ivi ʻo ʻene ʻAfio, ʻoku ngāue ʻi hoku loto, ʻo fuʻu mālohi. 2 Kolinitō, vahe 4. Pea ko e meʻa ʻi heʻemau maʻu ʻa e lakanga ko ē, ʻa ia ko e ʻofa tuʻungaʻa pē naʻe fai. Ko ia ʻoku ʻikai te mau foʻi, ka mau liʻaki ʻa e fai fufū ʻo e ngaahi meʻa fakamā, ʻo ʻikai te mau laka fakaoloolo ʻumaʻā haʻamau huʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻemau ʻai ke eʻa ʻa e moʻoni, ko e meʻa ia ʻoku mau fakaongo ʻaki kimautolu ki he konisēnisi kehekehe ʻo e kakai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea kapau ʻoku moʻoni ʻoku pūlonga ʻemau kosipeli, ʻoku pūlonga pē ʻi he kakai ʻoku fakatau ki mala, ʻa kinautolu kuo moʻoni ai ʻa e meʻa, kuo fakakui ʻe he ʻOtua ʻo e tuʻu ko eni ʻa e ʻatamai ʻo e kau taʻetui, koeʻuhi ke ʻoua naʻa huluʻia ʻe he ulo mei he kosipeli ʻa e langilangi ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. He talaʻehai ʻoku mau malangaʻekina kimautolu, ka mau malangaʻaki ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, pea ko kimautolu ko homou kau tamaioʻeiki koeʻuhi ko Sīsū. He ko e ʻOtua ia naʻa ne folofola, ʻe ulo mai ha maama mei he poʻuli. Pea ko ia ia kuo ne ulo ʻi homau loto, koeʻuhi ke ʻai ha ulo atu ʻo e ʻilo ki he langilangi ʻo e ʻOtua ʻi he fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko e anga ʻo ʻemau maʻu ʻa e koloa ko ia, ʻoku faʻohina kelekele, koeʻuhi ke ʻa e ʻOtua ai pē ʻa e makehe atu ʻo e mafai, ʻo ʻikai ko e meʻa meiate kimautolu. Ko homau anga ē, ko e fetekekina kimautolu mei he potu kotoa pē, kae ʻikai ʻefituʻua. Ko e fakapalalaua tuʻu kae ʻikai hē ʻaupito. Ko e tulia kae ʻikai liʻekina ki he fili, ko e teʻia kae ʻikai fakamate. ʻOku mau ʻalu fano ai pē mo kimautolu ʻi he sino ni ʻa e tauʻaki ʻa Sīsū, koeʻuhi ke hā foki ʻi homau sino ʻa e moʻui ʻa Sīsū. Seuke, neongo ko e moʻui kimautolu, ka ʻoku tukuange pē kimautolu ke mate koeʻuhi ko Sīsū, koeʻuhi ke hā ʻa e moʻui foki ʻa Sīsū ʻi he kakano mate ni ʻomautolu. Ko ia ko e mate ia ʻoku ngāue ʻiate kimautolu, ka ko e moʻui ʻiate kimoutolu. Ka ko e meʻa ʻi heʻemau maʻu ʻi he laumālie tui, tatau mo ia ʻoku lau ki ai ʻa e Tohi Tapu, naʻa ku tui, ko ia naʻa ku lea. Pehē ʻoku mau tui foki, ko ia foki ʻoku mau lea. He mau ʻilo, ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū, te ne fokotuʻu kimautolu foki mo Sīsū, pea ʻatu kimautolu fakataha mo kimoutolu. He ko e meʻa ko ia kotoa ʻoku maʻamoutolu, koeʻuhi ke opeope ʻa e kelesi, ko e meʻa ʻi he tokolahi ʻoku maʻu ia, pea fakautuutu ai ʻi heʻene ngāue ʻa e fakafetaʻi, kae ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, ʻoku ʻikai te mau foʻi, ka neongo ʻoku ʻauʻauha homau ngeʻesi tangata ni, ka ʻoku fai ai pē ʻa e fakafoʻou ʻo homau tangata ʻi loto, ʻo hokohoko ʻaho pē. He ko homau mamahi maʻamaʻa ni momole, ʻoku ne fakatupu maʻamautolu ha lāngilangi mamafa mo taʻengata, ko e meʻa fungani ʻi he fungani ange fau. Lolotonga ʻoku ʻikai te mau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā, ʻoku fakataimi pē. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā, ʻoku fakaʻitāniti. ʻIoela vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 11. Pea hū ʻa ʻAna ʻo ne pehē, ʻOku hākahaka hoku loto ʻia Sihova. ʻOku māʻolunga hoku nifo ʻia Sihova. ʻOku mafaʻa hoku ngutu ki hoku ngaahi fili. Ko ʻeku neka ʻi hoʻo fakamoʻui. ʻOku ʻikai ha māʻoniʻoni hangē ko Sihova. He ʻoku ʻikai ke ua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku ʻikai ha makatuʻu hangē ko hotau ʻOtua. ʻOua te mou haʻakilau ʻa e koto fielahi na. ʻOua ʻe ʻalu atu mei homou ngutu ha fiemātamuʻa. He ko e tokaimaʻananga ʻa Sihova. ʻOku fua tautau ʻa e ngaahi ngāue ʻi he ʻAfiona. Ko e kaufana ʻa e kau toʻa ʻoku mafesifesi. Ka ko e tohumu kuo noʻo ʻaki ʻa e mālohi. Ko kinautolu naʻe mākona kuo nō ngāue ke maʻu ha kai. Ka ko haʻa fiekaia kuo maʻu ʻa ko ʻene lahi. ʻIo, ko siʻi paʻa kuo ne fanauʻi ha fitu. Ka ko ia naʻe tokolahi kuo maheikau. ʻOku tāmateʻi ʻe Sihova, ʻoku ne fakaola foki. ʻOku ne ʻohifo ki Hētesi, pea ne fokotuʻu mei ai. ʻOku fakamasiva ʻe Sihova, pea ʻoku ne fakamoʻumoʻua. ʻOku ne fakatō ki lalo, pea ko ia foki ʻoku ne fakatauʻolunga. ʻOku ne fokotuʻu mei he efu ʻa e lauvale. ʻOku ne hiki masiva mei he tuʻunga veve. ʻO ne ʻai ke nau nonofo mo e houʻeikina. Pea ke tofiʻa ʻaki ʻa e taloni langilangiʻia. He ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa e ngaahi pou ʻo māmani. Pea kuo ne hilifaki ʻa e fonua ki ai. Te ne tauhi ʻa e vaʻe ʻo ʻene kau lotu moʻoni. Kae fakasilongo ʻi he poʻuli ʻa e kakai kovi. He ʻikai ikuna ha taha ʻaki hono mālohi. Ko Sihova ko kinautolu ʻe fetakai mo ia ʻe lailai. Te ne mana kiate ia ʻi langi. ʻE fakamaauʻi ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Pea te ne tuku mālohi ki heʻene tuʻi, mo fakamāʻolunga ʻa e nifo ʻo ʻene pani. Pea ʻalu ʻa ʻElikena ki Lama ki hono ʻapi, ka ka nofo ʻa e tama ʻo fai ʻa e tauhi ʻo Sihova ʻi he ʻao ʻo ʻĪlai taulaʻeiki. Saame 19. Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. Ko e ʻaho ko ē ʻoku ne puʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē. Pea ko e pō ko ē ʻoku ne fanafana meʻa ki he pō ko ē. ʻOku ʻikai hua ʻaki ha leʻo, ʻoku ʻikai ha ngaahi kupuʻi lea. Ko honau leʻo ʻoku taʻefanongoa. ʻOku ʻasi atu ʻi he fonua kotoa ʻenau ʻotu tohi. Pea aʻu ʻenau ngaahi lea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e tēniti maʻa e laʻā kuo ne fokotuʻu ai. Pea ʻoku hangē ia ko ha ʻeiki taʻane ʻene haʻu mei hono loki. ʻOku ne fiefia ʻo hangē ha teu pue ʻa ha tangata mālohi. Mei he taupotu ʻo langi ʻoku fai ʻene ʻalu atu ʻaʻana. Pea ʻoku aʻu ʻene takai ki he taupotu ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe lilo ʻi hono māfana. Ko e lao ʻo Sihova ʻoku haohaoa. ʻOku fakafoki ai ʻa e laumālie. Ka fakamoʻoni ʻa Sihova ʻoku pau. ʻOku fakapoto ai siʻi taʻefievale. Ko e ngaahi enginaki ʻa Sihova ʻoku totonu. ʻoku fakatupu loto fiefia. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku tafi sinoʻi vai. ʻOku fakamaama ai ʻa e mata. Ko e ngeia ʻa Sihova ʻoku maʻa, ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata. Ko e ngaahi fakamaau ʻa Sihova ko e foʻi moʻoni. Ko e koto totonu ʻataʻatā. Meʻa mahuʻinga ia ki he koula, ʻio ha koula lelei mo lahi. Meʻa melie ange ia ʻi he honi, ʻio ʻa e honi ʻoku toʻi noa mai. Kae ʻumaʻā ʻoku kinoiʻi ai hoʻo tamaioʻeiki. Pea ʻi hoʻo tauhi ʻoku iku ai ki ha fuʻu totongi. Ko e meʻa ki haʻate ngaahi hē, ko hai te ne faʻa ʻilo? Ke ke lau au ʻoku ou ʻatā ʻi he ngaahi meʻa lilo. Taʻofi foki ho tamaioʻeiki mei he ngaahi angahala ʻoku fai pauʻu. Ke ʻoua naʻa puleʻi au, te u toki haohaoa ai, ʻo ʻataʻatā mei he angahala lahi. ʻE Sihova, ke hoko lelei ki ho ʻao ʻa e ngaahi lea ʻa hoku ngutu ni, mo e fakakaukau ʻa hoku loto. ʻA e ʻAfiona ko hoku moʻunga, mo hoku koeli. Sione vahe 5, veesi 19. Ko ia naʻe tali ʻa Sīsū ʻo ne folofola kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻikai lava ʻe he ʻAlo ke fai ʻiate ia ha momoʻi meʻa, ngata pē ʻi he meʻa ʻoku ne vakai ʻoku fai ʻe he Tamai. He ʻilonga ha meʻa ʻoku fai ʻe heʻene ʻAfio, ʻoku pehē mo e fai ʻe he ʻAlo ʻa e ngaahi meʻa ko ia. He ʻoku ʻofa ʻa e Tamai ki he ʻAlo, pea ʻoku fakahā ki ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe heʻene ʻAfio. Pea te ne fakahā ki ai ha ngāue ʻoku hulu atu ʻi he ngaahi meʻa ni, koeʻuhi ke mou ofo. He hangē ʻoku fokotuʻu ʻe he Tamai ʻa e kau pekia, mo ne ngaohi ke moʻui, pehē foki mo e ʻAlo, ʻoku ne ngaohi ke moʻui ʻa kinautolu ʻoku ne loto ki ai. Kae ʻumaʻā ʻoku ʻikai ke fakamaau ʻe he Tamai ha tokotaha, ka kuo ne tuku ʻa e fakamaau kotoa pē ki he ʻAlo, koeʻuhi ke ʻapasia ʻa e kakai kotoa pē ki he ʻAlo, ʻo hangē ko ʻenau ʻapasia ki he Tamai. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻapasia ki he ʻAlo, ʻoku ʻikai te ne ʻapasia ki he Tamai naʻa ne fekau mai ia. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko ia ʻoku ne fanongo ki heʻeku lea, pea tui kiate ia naʻa ne fekau mai au, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ʻikai te ne aʻu ki he fakamaau, ka kuo ne hiki mei he mate ki he moʻui. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻunu mai ha taimi, ʻio, kuo hoko ni, ʻa ia ʻe fanongo ʻa e kau mate ki he leʻo ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ko kinautolu kuo fanongo ki ai te nau moʻui. He hangē ʻoku moʻui ʻa e Tamai ʻiate ia pē, pehē foki ʻa ʻene tuku ki he ʻAlo ke moʻui ʻiate ia pē. Pea kuo ne tuku ke ʻaʻana ʻa e fai fakamaau, koeʻuhi ko ha Fānautama ʻa Tangata ia. ʻOua te mou ofo ʻi he meʻa ko ia. He ʻoku ʻunu mai ha taimi, ʻa ia ʻe fanongo ai ki hono leʻo ʻe he kakai kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi faʻitoka, pea te nau ʻalu atu mei ai. Ko kinautolu naʻe ngāue lelei ki he toetuʻu ke moʻui. Ko kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu ke fakamaau. Talaʻehai ʻoku lava ke fai ha momoʻi meʻa ʻiate au pē. ʻOku ou fakamaau ʻo hangē ko ʻeku fanongo, pea ko e fakamaau ʻaʻaku ʻoku totonu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te u tuli ki he loto ʻoʻoku, ka ki he finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au. Ka ne ko au, ʻoku fakamoʻoni kiate au, tā ʻoku ʻikai moʻoni ʻeku fakamoʻoni. Ko e taha kehe ʻoku fakamoʻoni kiate au, pea ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻoni ʻa e fakamoʻoni ʻoku ne fai kiate au. Ko kimoutolu naʻa mou fekau atu kia Sione, pea naʻa ne fakamoʻoni ki he moʻoni. Ka ko au, ʻikai te u tali ha fakamoʻoni mei ha tangata. Ka neongo ia, Ka ʻoku ou lea pehē, koeʻuhi ke mou moʻui. Ko e tokotaha ko ia ko e maama, kuo tutu pea ulo. Pea ko kimoutolu naʻa mou loto ke hakahaka ʻi hono maama ʻo fuoloasiʻi. Ka ko ʻeku fakamoʻoni ʻaʻaku ko e tokotaha ʻoku lahi ʻia Sione. He ko e ngaahi ngāue naʻe tuku mai ʻe he Tamai ke u lava, ʻio, ʻa e ngāue pē ko ē ʻa ia ʻoku ou fai, ʻoku nau fakamoʻoni kiate au, kuo fekau mai au ʻe he Tamai. ʻIo, ko e Tamai ʻa ia naʻa ne fekau mai au, kuo fakamoʻoni kiate au ʻe heʻene ʻAfio. Ka talaʻehai kuo ongo haʻane leʻo kiate kimoutolu ʻi ha taimi, pea talaʻehai kuo mou mamata ki hono ʻata, pea naʻa mo ʻene folofola, talaʻehai ʻoku mou maʻu ia ke nofo maʻu ʻi homou loto. He ko ia naʻe fekau mai ʻe heʻene ʻAfio, ko e tokotaha ia ʻoku ʻikai te mou tui ki ai. ʻOku mou hakule ʻa e Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku mou mahalo ʻoku tuʻu ai hoʻomou maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Ka talaʻehai ʻoku mou loto ke haʻu kiate au, ke mou maʻu moʻui. Ko e fakahikihikiʻi ʻe he tangata ʻoku ʻikai te u tali. Ka kuo u ʻiloʻi kimoutolu, tā ʻoku ʻikai ʻiate kimoutolu ʻa e ʻofa ki he ʻOtua. Ko au, naʻa ku haʻu ʻi he huafa ʻo ʻeku Tamai, ka talaʻehai ʻoku mou tali au. Kapau ʻe haʻu ha taha kehe ʻi hono hingoa ʻoʻona, te mou tali ʻa e tokotaha ko ia. Te mou lava fēfē ke tui, ʻa kimoutolu ʻoku mou tali ʻa e fakahikihikiʻi ʻoku mou fefaiʻaki, ʻo ʻikai te mou kumi ʻa e fakahikihikiʻi ʻe he ʻOtua taha tofu pē? ʻOua te mou pehē, ko au te u talatalaʻakiʻi kimoutolu ki he Tamai. ʻOku ʻi ai ha tokotaha ʻoku ne talatalaʻakiʻi kimoutolu, ʻa Mōsese, ʻa ia kuo tuʻu ki ai hoʻomou falala. He ka ne ʻoku mou tui kia Mōsese, pehē ʻoku mou tui kiate au. He ko e tohi ʻa e tokotaha ko ia, ko e tohi kiate au. Ka ʻo kapau ʻoku ʻikai te mou tui ki heʻene ngaahi tohi, pea fēfē ai haʻamou tui ki heʻeku ngaahi lea? Kolose vahe 2. Veesi 6 ki he 23. Ko ia, ko e meʻa ʻi hoʻomou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, pea mou fou ʻiate ia pē, ko e kakai kuo aka ʻiate ia, pea ʻoku langa hake ʻiate ia, pea ʻoku fakaʻaʻau ke kaukaua ʻi he lotu, ʻi hono anga naʻe akonekina ai kimoutolu, ʻo mou tupulekina ai, pea ō mo ia ʻa e faʻa fakafetaʻi. Mou vakai naʻa faifai, pea ai ha taha te ne fai ʻaki ʻene poto fie filōsefa, ʻa ia ko e koto muna mo e kākā, ʻo ne holataki kimoutolu ʻi he ʻalunga ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni fakaeonoʻaho ʻa e kakai, ʻio, ʻi he ʻalunga ʻo e ngaahi ʻelemēniti ʻo e lotu, ʻa ia ʻoku fakamaama ʻo ʻikai ʻi he ʻalunga faka-Kalaisi. Koeʻuhi, ʻoku fale ʻi heʻene ʻAfio hono kato kātoa ʻo e ʻOtua ʻo nofo sino, pea kuo mou ʻosi fonu ʻi hoʻomou tuʻu ʻiate ia. ʻA ʻene ʻAfio, ʻa ia ko e ʻulu ʻo e faʻahinga pule mo maʻu tuʻunga kotoa pē. Pea naʻe kamu foki ʻa kimoutolu ʻiate ia, ko ha kamu taʻefai ʻe ha nima, ko e huʻihuʻi ʻo e sino kakano ia, ko e kamu ʻa Kalaisi. ʻA ia naʻe fai hoʻomou kaungā telio mo ia ʻi he papitaiso. Pea ʻi he meʻa ko ia naʻe kaungā fokotuʻu kimoutolu mo ia, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene fokotuʻu ia mei he pekia. Ko kimoutolu foki lolotonga naʻa mou mate ʻi hoʻomou ngaahi faihala, pea ʻi hoʻomou taʻekamu, ʻa ē ko hoʻomou kei kakano ia, naʻa ne kaungā fokotuʻu hake kimoutolu mo ia, hili ʻene fakamolemole ʻetau ngaahi faihala kotoa pē. ʻIo, hili ʻene tāmateʻi ʻa e tohi ʻene fakamoʻua kitautolu ʻaki hono ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa e tohi ko ia naʻe tuʻu ko hotau fili. ʻIo, kuo ne ʻave ʻa e tohi mo ʻene pūnufuʻu mai, he naʻa ne tukifaʻo ia ki hono kolosi. mo ne huʻihuʻi meiate ia ʻa e kau pule mo e kau maʻu tuʻunga. ʻO ne mātuʻaki fakaʻaliʻali kinautolu heʻene sipikaki kinautolu ʻi heʻene ʻafio. Ko ia ke ʻoua naʻa ai ha taha te ne angaʻi kimoutolu ʻi he kai, pe ha inu, pe ʻi ha meʻa hangē ko ha kātoanga, pe ha fakamāhina foʻou, pe ha Sāpate. He ko e ngaahi meʻa ko ia ko ha ʻata pē ʻo ha ngaahi meʻa ka hoko mai. Ka ko e sino ʻo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tefito kia Kalaisi. Pea ke ʻoua naʻa fakahaaʻi kimoutolu ʻe ha taha ke mole homou pale. Heʻene loto ke fou ʻi he fakavaivai tokua mo e lotu ki he kau ʻāngelo, heʻene ʻeke noa pē ki he ngaahi meʻa tokua kuo ne sio ki ai. Kuo fakafuofua lahi ia, ko e meʻa ʻi hono ʻatamai, tokua e ʻatamai ʻo hono kakano. Ka ko e taha ʻoku ʻikai kuku ki he ʻulu, ʻa ia ʻoku maʻu tokoni mei ai, pea ʻoku femaʻumaʻutaki mei ai ʻa e sino kotoa, ko e meʻa ʻi he ngaahi hokotanga hui mo e ngaahi uaua ʻo ne tupu ai, ko e tupu fakaʻotua. ʻE, kapau leva naʻa mou kaungā pekia mo Kalaisi, ʻo ʻataʻatā ai mei he ngaahi ʻelemēniti ʻo e lotu, ʻa ia ʻoku fakamaama, ko e hā ʻoku mou fai ʻo hangē ʻoku mou kei moʻui fakamaama? ʻE kātaki ke tuʻutuʻunia kimoutolu ʻi he falenga tuʻutuʻuni mo akonaki ʻa e tangata ʻo pehē, ʻOua ʻe ala ki ai, ʻumaʻā ha kamata ʻio, pe momoʻi lave ki ai. ʻOsi, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nofo ke ʻauha ʻi hono kai. ʻA ia ko e faʻahinga tuʻutuʻuni ʻoku matamatapoto moʻoni, ko e ʻi ai ha fakalahi ʻo ʻete lotu, mo ha fuʻu fakavaivai, mo e taʻeʻamanekina hoto sino, ka ʻoku ʻikai ko e ʻi ai haʻane momoʻi ʻaonga ke taʻofi ʻa e fai ke topono ʻa e kakano. 1 Kolinitō vahe 10. 1 Kolinitō vahe 10. He ʻoku ou loto, kāinga, ke ʻoua naʻa puli ʻa e meʻa ni. Ko ʻetau ngaahi kui, naʻa nau ʻilo, naʻa nau ʻi he malu ʻo e ʻao kotoa pē, ʻo nau ʻasi kotoa pē ʻi he tahi. Pea nau papitaiso kotoa pē kia Mōsese ʻi he ʻao mo e tahi. Pea nau kai kotoa pē mei he meʻakai mana pē taha. Pea nau inu kotoa pē mei ha meʻa inu mana pē taha. He naʻa nau inu ai pē mei he maka mana naʻe tulimui kiate kinautolu. Ka ko e maka ko ia ko Kalaisi pē. Ka neongo ia, kae talaʻehai naʻe hōifua ʻa e ʻOtua ki hanau tokolahi. He naʻe tulaki holo kinautolu ʻi he toafa. Pea ko eni, naʻe fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ko e taipe kiate kitautolu, ke ʻoua naʻa tau hoko ko e koto holi ki he kovi, ʻo hangē ā ko kinautolu na. Kae ʻumaʻā, ke ʻoua te mou hoko ko e kau tauhi ʻaitoli, ʻo hangē ko e niʻihi ʻi he kakai na. ʻA ia ʻoku tuʻu ʻi he tohi, naʻe nofo ʻa e kakai ke kai mo inu pea nau tuʻu hake ke fakavā. Pea ke ʻoua naʻa tau feʻauaki, ʻo hangē ko e feʻauaki ʻa e niʻihi ʻo e kakai na, pea tō ai hanau toko 23,000 ʻi he ʻaho pē ʻe taha. Pea ʻoua te tau ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ko e ʻahiʻahiʻi ʻe he niʻihi ʻo e kakai na. Pea nau mole ʻi he ngaahi ngāue ʻa e fanga ngata. Pea ʻoua te mou lāunga ʻo hangē ko e lāunga ʻa e niʻihi ʻo e kakai na, ʻo nau mole ʻi he ngāue ʻa fakaʻauha. Pea ko eni, naʻe hoko kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia ko e fakataipe. Pea naʻe tohi moʻota naʻinaʻi ʻa kitaua, ʻo ta fenāpasi mo e ʻaofangatuku ʻo e ngaahi kuonga. Ko ia, ʻilonga ʻa ia ʻoku ne pehē kuo ne tuʻu ke vakavakai naʻa ne hinga, kuo ne teʻeki moʻua kimoutolu ʻi ha faʻahinga ʻahiʻahi ʻoku taʻehoa mo e tangata. Pea ko e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. Pea ʻe ʻikai te ne fakangofua ke ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻo makehe atu ʻi hoʻomou mafai. Kae kehe, te ne ngaohi fakataha mo e ʻahiʻahi hono haoʻanga foki mei ai, koeʻuhi ke lava hono kātakiʻi. Ko ia siʻoku ʻofaʻanga, mou hola mei he tauhi ʻaitoli. Seuke, ko ʻeku lea ki ha kakai ʻoku fakapotopoto, ke ʻamoutolu ke ʻutangi ʻa e meʻa ʻoku ou tala. Ko e ipu fakafetaʻi, ʻa ia ʻoku tau fakatapu ʻaki ʻa e fakafetaʻi, ʻe ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tau kautaha ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi? Ko e mā ʻoku tau pakipaki, ʻe ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tau kautaha ai ʻi he sino ʻa Kalaisi? He neongo pe ʻoku tau toko fiha, ka ko e mā pē taha kitautolu, ʻa ia ko e sino taha. He ʻoku tau ʻinasi kotoa pē mei ha mā pē ko ia ʻe taha. Vakai ʻa haʻa ʻIsileli fakaetangata. ʻIlonga kinautolu ʻoku kai feilaulau, ʻikai ʻoku nau kautaha ai mo e ʻōlita? Ka ko e hā ʻa e meʻa ʻoku hū ki ai ʻeku lau? Ko ʻeku pehē, ko ha moʻoni ia ʻa e feilaulau ʻo ʻatu ki ha ʻaitoli, pe ko ha moʻoni ia ʻa e ʻaitoli ʻo, ka ko ʻeku lea pehē, ka ko ʻeku lea pē, ko e ngaahi feilaulau ʻoku ʻatu ʻe he hīteni, ʻoku nau ʻatu ki he ngaahi faʻahi kehe ʻo ʻikai ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai te u loto ke mou kautaha mo faʻahi kehe. Talaʻehai te mou lava ke inu ʻa e ipu ʻa e ʻEiki, mo e ipu foki ʻa e faʻahi kehe. Talaʻehai te mou lava ke ʻinasi he tēpile ʻa e ʻEiki, mo e tēpile foki ʻa e faʻahi kehe. He ko e pehē, ke ta fakatupu fuaʻa ki he ʻEiki, he ʻoku ta mālohi ʻiate ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua, ka ʻoku ʻikai ʻaonga ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua, ka ʻoku ʻikai ke fai ʻe he meʻa kotoa pē ha langa hake. Ke ʻoua naʻa kumi ʻe ha taha ʻene lelei ʻaʻana, ka ko e lelei ʻa e taha. ʻIlonga ha meʻa ʻoku fakatau ʻi he fale fahi manū, mou kai pē, ʻo ʻoua ʻe fai ha ʻeke maʻa konisēnisi, he ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa māmani, mo e meʻa ʻoku ʻi ai. Kapau ʻe tala kātoanga atu ʻe ha taha ʻo e kau taʻelotu, pea mou tokanga ke ʻalu ki ai. ʻIlonga ha meʻa ʻoku tuku ʻi homou ʻao, mou kai pē, ʻoua ʻeke meʻa konisēnisi. Ka ʻo ka ʻiloange ʻe pehē atu ʻe ha taha, ko e meʻa naʻe ʻatu ki he tēpile, pea ʻoua leva te mou kai. Koeʻuhi ko e tokotaha naʻa ne fakahā, pea koeʻuhi ko konisēnisi. Ka ʻoku ʻikai te u pehē koeʻuhi ko konisēnisi ʻoʻou, ka ko e konisēnisi ʻo e taha kehe ko ia. He ko e pehē koā ke fakamoʻua ʻete tauʻatāina ʻe ha konisēnisi kehe, ko e hā? Kapau ʻoku te kai mo fakafetaʻi, pea fēfē ai hoto lauʻikoviʻi ʻi he meʻa ʻoku te fakafetaʻi ai? Ko ia, pe ko hoʻomou kai, pe ko hoʻomou inu, pe ko hoʻomou fai ha meʻa, mou fai kotoa pē ke ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Ke taʻemelengatāmaki homou tōʻonga ki he Siu mo e Kalisi fakatouʻosi, pea ki he siasi foki ʻa e ʻOtua. ʻO hangē foki ʻoku ou fai fakaoleole ʻe au ki he kakai kehekehe ʻi heʻete meʻa kotoa pē, ʻo ʻikai te u kumi ʻa e lelei ʻaʻata, ka ko e lelei ʻa e tokolahi, heiʻilo ʻe lava ai honau fakamoʻui. Saame 26. Saame 26. Fakamāuʻi au, ʻEiki, he kuo u fou heʻeku haohaoa, pea kuo u falala kia Sihova taʻe ha tālaʻa. Fisifisi au, ʻEiki, pea ke fakaʻatā au. Sivi ʻaki ʻa e afi hoku kofuua mo hoku mafu, he ko hoʻo ʻofa ʻoku mafeʻao. Pea ʻoku fou ʻi hoʻo fai moʻoni ʻeku fele mo fafo. Kuo ʻikai te u nofo mo e kakai mūnoa, pea ʻikai te u hū mo e faʻahinga ʻai pūloa. Ko e fakataha ʻa e kau faikovi ʻoku ou fehiʻa ki ai, pea ʻikai te u nofo mo haʻa fakapileali. Te u fanofano hoku nima ʻi he taʻehalaia, kau ʻalu takai, ʻEiki, ki ho ʻōlita. Ke u kau ʻi he lea fakamālō, mo ʻaʻau hoʻo ngaahi ngāue fakaofo. ʻEiki, ʻoku ou ʻofa ki he nofoʻanga ko ho fale na, mo e potu ʻoku tāpanekale ai ho Sikaina. ʻOua ʻe hiko hoku laumālie mo e kau angahala, pe ko ʻeku moʻui mo e kau tangata totoʻia, ʻa ia ʻoku ʻi honau nima ha meʻa ke fai, pea kuo fonu honau toʻomataʻu ʻi he paʻanga lavaki. Ka ko au, te u fou atu ʻi heʻeku haohaoa ni. ʻE fakaʻatā au pea ke ʻofa mai. ʻOku tuʻu hoku vaʻe ʻi ha tokalelei. ʻI ha ngaahi kau hiva te u fai ʻeku fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Te fatongia e tōʻonga e ʻEiki ʻoku ne tā ʻaki e moʻoni. He ko e moʻoni ʻoku mālohi fau ki he ʻioʻioʻi e laumālie e tangata. Ko e moʻui e tangata ʻoku kamata mei he meʻa. Ko e moʻui ʻoku kamata mei he moʻui. Pea ʻilonga e moʻui ʻoku nofo ʻi he moʻui ʻoku manako ki he moʻoni. Pea ʻoku hanga he moʻoni ʻo ʻioʻioʻi e laumālie e tangata ke tupu ai. Pea ko e tupu e fuʻu mango he kelekele, ʻoku maʻu mālohi mei he kelekele. Pea ʻoku tupu mei he kelekele. Pea ʻoku tupu hake ko e sino. Pea ʻoku tupu atu hono vaʻa. Pea ʻoku tupu atu hono fua. Pea ko ʻene loloto ange ʻene aka, ko ʻene moʻui lelei ange ia. Ko ʻene mālohi ange ia. ʻOku ʻi ai ʻene ʻamanaki. ʻOku ʻi ai ʻene fakatuʻamelie. Pea ʻikai toe lava ha meʻa, ha matangi, ha mālohi ʻa laʻā, ha mālohi ʻa vai, ha peau. ʻE moʻoni e lau ʻa e ʻEiki, ko e langa he maka. Fakatauange ki he moʻoni pea mo e folofola ʻa e ʻEiki ke ne hanga ʻo huluhulu e laumālie ʻa kitautolu he ngaahi kuonga ʻoku tau fononga ni. ʻOku lelei lahi e ʻEiki kiate kitautolu.